vale, o talai bola no. Ya chablato ale yo sam talanga ide. Tula fono. Ya do fatu lo pa yar mota. Fio lo fiongale. Pongo fetalai. Fio lo fiongale di par mbia. Fio lo fiongale sui par mbia. Fio fiongale. To fiongale mistar capeleta. Fio lo fiongale sui fon fetalai. Foi fiongale sui mistar. Ya tu lai. Ya. Patro nai tu moto. Ya te voy a. Tu totas. Lo foi lau. Fiongale felatus. Un fono, foi le. Pero lo fisa. Foi a policial, tanga ruenga. Sui officiali. Tanga ruenga ma. Togo tu moto malo. El malo sambo. Pot mai lei sulla adesso. Ya tu foi fatu lole. Fa fo anga sambo ta poi. Me mota malawa. Eu pai fatar lei. Pai falanga nu. Ya jalan foi pai o sambo. Lale tu mau. Semua tu awal nga fo leta. Pe fechalai nga pai tiang pai lala. Tot foi ya tot leia. Pesa finga lal tu matai. Tu tonga. Le foi o tato sirfai. Le bonga wao. Le bonga. Le lo mbea de so fo mau ambalangi ma. Le lofa. Tato tapau sirilangi. Vira le tua. Ona lofa mnonga le. Fatal fatu. Malau fong fifia. Le vai ngadasu. Kamba lor tu fomawa langi mba ya pa ya maulunga panemene Samoa kamba fono uso lipo ya yupu ya wase mon via Samoa e mata yao tau fionga le fonga fetalai ya tula ya maleava male para tele e fai do fon mota de tula fon ta faofi o teu teuina o tula fon tu peteu fa fainga lunga ina mai fa fo lua fe ono tula fona tu tupe teu fa fainga lunga ina mai fa fo lua fe sa fo sinda mar fa mboe mar no tainga nei fa to sina mai ai tupe mai fa fainga lunga ina I tono Samoa le ngata idea ya fa mo tu foi ma mandoa mai ata tau tatou tangata nu Samoa ya wayai ngayoinga tau tamainga ile lua suli matau sana tuana yatu tau mai terminei I was telling swinga mai tawina fatu no pisilisi le ngata Samoa fa pe foi la langi atoa e mo Samoa la vaia mai tau matanga wanga mar fainga malo ya wa vai swinga ma lui tau le salaina ma le fatino ina pisinisi ai la tau mai fafo e lo ni tangata nu o Samoa o dis foi o la tau nei o nga loi fai paanga fa paanga ma mo ta tau tangata nu fatino tina e pisinisi lo va bena foi no tau tia inisio pisinisi ata tau lava tangata nu mai tiro foi le tu tau le fainga fatawanga yo no pui ai ta to pisilisi lai chinei lau fenga fong vetalai le na esto fa fainga malo e to lo nei tu la fono e foi lungo sini au tu nei mua e fa manino nisi o foi upu o le tu la fono e peo le fa winga ina o faupunga manisio foi upu fa pela la fua process ber fati no ino ngarwenga lua toiloilo tunai fata tianga le lisi fa leo ma le lisi fata pula I tono tu la fono me tolu ilo to ata sanga ai la to mai fafo mo le fa fainga lunga ina ala tutupe
I tonu o Samoa. Ne mo tinoa la tau o lo tarusanga mai. O la tonu ia. E o naina pisinisi. Pea foi ma le mau tinoa. E leain ia la tau morianga. Fale tu la fonu. Ma e ia fia foi ni whainga. Tau whatupu whabalavi. Nia moru puia le mbalu la tele o la tunu. Ona wha. Ia o ngatasi le whatinonga o ngaruenga. I lalo le tu la fonu. Maisi tu la fonu. Awata mo whainga le malo. E ngaru e whatasi ai ofisa le malo. Whapsoai. O whamaumaunga o whamtalanga. Whamotino ai la tō moni. E o naina pisinisi. Vanga limba. Ia toe malosianga al matanga ruenga. Pisinisi al manuia manaipa. Whatino ai ala tōnga ruenga. Turi loa. Ma le mai tai tuina o pisinisi nei mai fafo. Lau whionga whamtalai. O lau la loa e oto. Ma au ili atu nei teunga. Au tu o netu la fono te whaofi. O whai pulua tu la fono au tu. O le whawinga ina o upu ma whaupunga. O lo iai teimi nei tu la fono. E peo whaupunga nei. Mumua, tupe, teu whainga renga ina mai fafo. Po le foreign investment. Lua, le o lo teu whainga renga ina ana tupe i Samoa. Po le foreign investor. Non tolu. Manuia e ona. Po le beneficial ownership. O whaipu lua, pui lua tu la fono au tu. O lo whai loai tu ainga pisinisi. E tu sau noa, exemptions. Pe le stalaina i lalo o le ne tu la fono. O na lo le stala mfatun tonu. E isi tu la fono. O lo pule aina e le pulenga tupe whawao maa loa Samoa. Po le Samoa International Financial Authority. O le SIFA. O teu ungar whai pulea e a whiai bisinisi tausi mawaenga po trustee companies. O lo le stala i le SIFA. A whai a iai nisi i wale whatino ina ngai o inga whapisinisi. Pe whamaonia le SIFA. O tau loa no le stala i lalo le neitu la fono. Whai putolu ma whai wha. Tu la fono tu e fasino i le lisi fa leo na le lisi fa tapula o le lisi fa leo la ufenga fo talai o pisinisi e le mafai e la tou e leo ni tangata nu Samoa o na la tou fatinoina pe fenga bengai o le lisi fa tapula o pisinisi e mafai o na la tou fatinoina ai inga e te tau na famari e ina mombua. O teu unga nei fo upu e fiai mombua le be se mai o nei lisi mai tu la fono au tu ai fa se atu tu la fono fatonton pata siemta yala mo le ilo loina nei lisi lua fa popoina foi fa puivo tu la fono au tu ai ainga mo visili le tai lua tau sanga ai lo nei lisi o fa puono puipuia o tu la fono au tu o matafa yoi al committee fa fo tu mo tupe teu fa fainga ngaina mai fafo the foreign investment advisory committee o nei committee la teu te ilo loina lisi fa leo pa le lisi fa tapula o tai yala mar fa tinoina o le loina nei lisi fa pe ai mar fa tuina o le minister il fa tinoina nei ronga o teu ngare fo yupu o teu fa popo o le lisi tafa yo leisi tafa yo committee le ngata ina fatino le ilo ilona le ilo loina o le lisi fale leo ma le lisi fatapula ai la to fatu ina foi ilo ilonga ma fa tu inga ruenga fala wiloa fatu sina mai tupe mai fafu e teu fa fanga ruenga i Samoa po prefitu a o tu la fono tu tafa yo ia mtanga ruenga mtau tupe teu fa fainga ngaina mai fafu e lo ia se mata fa yo e fatino ina ia matanga ruenga e fala wi loa fala wi tele ia fa maunga fa mtalanga tu la fono ma fainga fa vai mtau tupe teu fa fainga ruenga mai fafu lau fenga fu talai teu ngale nei fa upu
whapopo e le isi tafa i oi mtanga ruenga. Le ia rātou whalauiloa, whalauitele, public awareness, ia whamtalanga, tau tulafono, ma whainga whawai. O lo rima teitai nai le whatino ino ngā ruenga, tau tupe teu whawhanguenga mai whafo. Whebu fitu P, fitu PA, fitu C, ma le fitu D. Whaiupu ia whapopo tulafono au tū, e whasino i le ilo loina o tarosanga, e tuina mai mo tusi whamaonia, Foreign Investment Certificates. I tulafono o tūru teimi nei, lo wha tulafonoina ai le whatinoina, o whaeunga whai i si tarosanga, i tutonu le sifuru aso, talu o na tauni maina le matanga ruenga. Ma whaeunga whai e fua i lunga i tuainga pisinisi, e fia whatinoina, pea whai ai le risi, whale o leo ma le risi whatapulaa. Teu taunga nei a fia ai, whatinoina suisuenga o tangata anu mai whafu. E teu whawhainga ruenga la tau tupe saboa, due diligence process. Toi whalawe tele taimi e whatino ai i loi longa o tarasanga, mai se furu aso, i le whawa yaso. O ai ingo tusi whambaonia, e mawhai ai o nuru whale lau whainga ruenga, o whatanga ina, authorized officers, i tu tono pisilisi e whatino ala te wasi singa. Mo whamu moenga o tulafono, ma tulafono whatuntonu. Ma reisi ia whailoa maile te ngata mboni, e whamanu e ina i tupe, o lo teu whawhainga ruenga, beneficial ownership. O whaipu warupi, o whaiupu nei o tulafono o tū, mo le whawhawina o tusi whamaunia. I teimi nei, e tauna whawhau tusi, whamaunia, i tau sanga tai tasi, mai te tau sanga mai, e whawhau le tonu masina, e li umare au ngāle tusi whamaunia. Long whaifoi le tau sanga mai te tonu masina, i le mai ai, o le au ngāle pepa whamaunia. O teu ngā le whaiupu lea, whamausia ai le tuina mai, tau sanga, i te tonu masina, e li mai ale au ngāle pepa whamaunia. Whaiupu iwa, o whaiupu lea tulafono o tū e whasino, i le taimi whatulanga ina, o le au ngāle pepa whamaunia. E tasi le tau sanga au ngā aile tusi whamaunia i lalo tulafono. E au whailoa mai e nisi o le au whaipisilisi. O lea whatinonga e le mautino ai le whauau o ala atau wati nae. Ina nei te ena ai wa tele la tutupe o maea o na whawhaingo le ngaina. O teu ngal whaiupu lea u whapopoi na ai le taimi whatula ngaina o le au ngā o le tusi whamaunia. Mai le tasi tau sanga, i le lua tau sanga. Whaipu sumba tolu, whaipu le tulafono au tū, mo le ia e tau sanga ai le o te ena sana tau sanga. Po se pepa whamaunia. Whamaunia foi o wha lea ngaina. E toi loilo ai lana mta upu. O se tau sanga o te ena e mawhai o le tau sanga e le minister, mo le toi ilo loina. Se tusi whamaunia o wha lea ngaina. E tau sanga le whamsinonga maurunga. Mo le toi ilo loina. O le teu ngal whaiupu lea lau whenga le. Mo pitarai, nei ai le tua fiaina, o se tangata se o sue tūtotasi. Independent reviewer, e toi ilo loina whai unga le ofisiri o pūlenga. Na whai e lalo tulafono o tū, pēr talo sangaina le toi ilo loina, e tangata na fie le na whai unga. E te au lea watele, o te vairu peina le sao noanga lau fionga le minsta o si i tairo watele. O ne talo ai o tātou taunu o tātou malolonga masani o lea uli, o le melea, la tuatu le avanoa pe ato e taliu mai le mai ai o le tari ngā sua, e wha ua le forsanga lo fionga le minsta. O lo sao no wha mamlama le fionga le minsta o tanga luengo pisnisi, ala manuia maleipa, i le tulafono tau whaofi o teu ngā le tulafono tupe teu wha whainga luenga ina mai fafo lua afe lua sifun mo leono. Ia o le avanone tu natu lo fionga le minsta mo le wha o wino lau sao noanga. Ngal fo te lai. Ia, se tu malia whenua alfi na ngalo minsta, se tu atura mnua te tae malo? Le tu le vanoa e awa wadi sao noanga le fionga le minsta e whania vanoa mo le 12 tai tele.
lau fionga i le whai lau tusi al whono, ai mai se whai tau tenga le nei aso, whamalo le tau tua pāne mene. Ai o manatu lau fionga i le whonga whetalai. Ia, ele whai na tu ua lava se mea whaafatu uru le mawhau whau. Ai tātou le i malolo. Sānu whanofo lava ma toi mawhau whau ma toi tō manatu i lau saunaonga lea na e sauno i ai. E ala i whaalinga ia na toi whai muri mai le taitai o le itua ngai. E wingal whaso longo le tātou ngā luenga. Ana le nganga lava le mamuri atu le whaafitai, ono lo tu ava noa pea. E ui lava ina toi whaaili se fina ngalo ma losi, ma se fina ngalo e a ngai mai e teia ai le tali le malo. Ala tātou o ia le tali o lo saa. Fai lau fai unga ave pele ava noa mo sui mamalu. Ona e tali tonu, ele i whirwhiri ina le tai o le i tua ngai o, sui o i tu malo. Aftai e tu el tūlanga lea. O waia fo i winga le mi ngao. Ona o tātou tu lafono. O mana e au lape. A e se tangata e tu lai e se malefono au whairfono. E tauna longo le whailau tusi se whanoi alo ia. A le mai tau nei. Tu lai i whae lunga le sui o whaleta musu umo i wha atu lau lava. I la tauto longo te li tonga yo e se malmota. E nā lua lena o i e whafo. E lau mai tau temi nei sa whape. A tonu e fo i mai wa suinga maria le mesa unofo ma. A le mai tau atu nei o whainga la ia. Whainga nei lau o whionga le whangwhtelai pui ai. Tu manga o tātou whono. Langa le tauna monto tongi o tangata whapea. Hoi ala ola e whailo lato wiwi ma lato mawha. Whau e whawheta tau le whaunga ngasei. Ia e whapena atu se tala. Au le valeo moli atu le whawhtai lai tu mo e la vo lo lango pa pale pea. Ma ono sai. Langa o tātou whai valo whiri ma nei. E peo na whai atu. Se o lo whaanga na o lo whaanga nei. E wana i taita ia wha lima o mātau, ni mea ne lela tātou woa iai. Ia, la kukua ngea la o la uongi pulo le moka. A le na whanofo. O ia wha longo iai, o la uwhionga le whangawhtela. Ia le no vesilia tu nei whalau tusi le whong. E le se whanoi. Ia nai nalto o whaamal whautautanga i la uwhionga taita i le mota. Whaifo e au lape o nei mea watu whau tele, le mea nei le mawhau whau. E meser faso e sa inisi o teimi fai e mato lau. E au loa ngai mai pele ma fau lea. O nano manatu lau whionga le whangatelai. Tauna wha leo langa le mai tau lau ia le atunu. Mai se fo mai tau lau o salmuri anga. Ia manuel tato fono. Alo whaftai, ai lei tua le awa noa lau whionga le ministao. O tano e pisnisi ala manuia malipa. Ia e tā ua fo i le vaenga o e sau noanga le whionga le li pārmia. E ei fo i vaenga o leo te iloa e leo whatino ina e sui mamalu o le tātou parlemene ui o lea. E le mo wa. E mole no fo le, no fo tuel sui o ainga le tai. Mai tau ina le tele o tātou fontanga. Langa lai tono o tātou tu la fontu. Maua e tā ua le vaenga o e sao noanga le whionga le te o le malu. Te leo sui pēr tutu la iane. Pia no vai atu. E le mo wa o le sui o ainga le tai. A le tau singa no fo le nei. Ia ma whainga ma lo wha temo kalasi. Mole anga i luma. Ua fō la ua aile nei vai teimi ai peo no whētu. Ia ele e ango tuli i helo ma fau. Pa wan meo le file e mua le mota nei ma le tau si o le fia. Te alo nisi suina na tūla ia nea mai loa anga i fafu. A o lo iai anga e maasani ai. E te whaailoa mai ia te au lo wamana i ono fo. A o e tūla. Te leo whaiatu la i fo mai ia te au leo au se. Tūlo wanga ngana leo au se tua. A oanga ia wha parlemene. Se o fo ina e toe anga i mai mea fio mai te nofo, e te nofo i alo nofo. I oanga ia wha parlemene la fo i tonu tatu la fontu ma. Ui o lea. Leo lea la vai mata i tu o nofo. Tūlanga i ele wha pia o alo el titilo au ni o nofo. A o la ulea te talo i a te utou. A watu te whaia mo au. Lo u whai pule. O le nofo leo lea tunu o le nofo lea o le malo o le nofo sa moa. A ui o lea. Ana o se toe wha manatu o le nofoa. Langa a tātou wa ailo wha tangata tu lo wai lo wata mali i anga o oe. Ai o tātou tō manatu. Langa o le nofoa le tō te awhiwhioi. O nofoa o i tū malo.
ele o le sovereignty na o le palemene ma le tausiga le palemene o me ui o lea ia lea ua saunoa le afioga le taʻitaʻi o le malo o le tulaga fona iai e tele nisi vaega ua manatu ia iaʻu mo le agaʻi luma o tatou fonotaga o la iai ni suiga mo le agaʻi luma iai foʻi le manatu ia te aʻu tele taimi tau te felautoaʻi ai magaʻi ma le nofoa i le faapupuʻu o tou saunoaga mo le agaʻi luma o le afai le tatou wati la fa tatou wati taimi ai tou saunoaga ona outou silafia lelei lea o aga na faapalemene temokalasi pe ona ia isi palemene na matou asiasi ai ia a se toe faamanatu o le nofoa lea ua saunoa le taʻitaʻi o le malo lea sisi fono sili atu le fono usu nea Samoa na se faamanatu pe ona ufai atu taimi telo taimi le ele ulu toʻoina le tofā ia outou loo taputapu ai mai outou itumālo o outou o lupe na fāia mai le fuifui a tatou agaʻi mai le tulou gagana ae faatama se ia na ana soso atu faapena taati atu ia outou le tofā ia o se fautuaga lea nofoa pe fonoa ua saunoa ia le taʻitaʻi o le malo ua mau ai foʻi ma le faamanatu a le nofoa lenei vaega o le auli latu atu le avanoa le ofioga le minista e au tulafono faauau lau saunoaga ia tae ofioga le o tae mo le avanoa atu foi uma tui faumu sau ia lo foi le tali ngasu al pai al parlamento e tu la leaso pa popo draft taile per il parlamento lo fio con talai man per lo tusi man per lo fiscal fono ia mo le asinga malosi e tu la leaso por fai sufa por fai pule tu la fono au tu mo solinga tu la fono mo fa salanga o fa po poina fa ipu fa a ele mai ai o fa ipu su fa o tu la fono tu ia ai le mafai ona fa sala ai o so yo komiti fa tonu fa pela to e ona ina sea pe fai e fa maundia se solinga tu la fono as a company o fa ipu su mariba tu la fono tu o le mata tuina pole monitoring o bisilisi mai fafo o lesi talaina ma tuina atu ai tu si famaunia o nisi o teu ngo le fo yupu e fia ile mafai ile mtanga wenga na mata tuina ilalo o malosianga o fo yupu suiva tanata o masarumbia e lo fisi sidi o lo fatinoina bisilisi e o noma tu si famaunia po ngai oinga o lo soli ai tu la fono tu o se foi teu o na mafai ona tarasanga i sos famasino famsinonga fai tumalo ma le famsinonga sidi ya Samoa mo se polo ainga search warrant e fatino ai sai dinga o famambanga mana mia i lalo fai suiva o tu la fono o tu fai bulos fulu ma fai bulotasi o le ne tu la fono tau fa ofi fa popoai ia ia inga fou e mawhai an tanga ruenga o no whao ngā ma wha soa wha mtalanga ma paanga mai whafo wha pena fo i na wā an tanga ruenga ma ripu lenga tupe wha wā malo o Samoa ma isi official malo mo wha mwenga o le netu la fono tau whaofi lau whionga wha mtalai ma le malu panbene o wha mtitele ia wha mtitele nā tu la fono o tu o teu wina i le netu la fono tau whaofi tu la tu mbata nei mo le ilo loina ma fa maundinga ma fa tele fa tai fa malo fa tai lo fionga de minsta ala manuia malepa mo sa no nga fa mala mama sanga fa manino i tu taua mai tu nga ese o tu la fono tau fa ofi e manatu ia o mau foi se manino nga o pa i o parlamento e mai se foi sa usil fa fonga sui malu i le folasanga manino a le ofisilo pulenga mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maleipa i le asonga fua o le tatou pre-sittings. Alo sa noa le ofionga le minsta